Buonasera ragazzi, benvenuti in questo nuovo vlog a San Zevino E oggi parliamo, gridiamo, scherziamo Cioè, un video tipo vlog? Sì, vlog E camminate Oggi fa un po' freddino Eh sì, ormai qua l'estate si è andata Ma dice la... E' stata e torna e chiede di te Ma già è l'autunno Ma no, già è l'autunno, veramente Non ci stiamo iniziando Eh, è vero E già si vede tutte le cose qua a terra E' un militare oggi Oggi sono da scuola ragazzi, mamma mia Allora, la prima mattina quando ti alzi Ti metti la giacca perché ti fa freddo Cosa è che è successo? Frangelo Frangelo Praticamente io stamattina mi sono alzato ragazzi Mi sono alzato, no? E ho detto, ma già Forse non farà freddo Mi sono messo la giacca, mi sono sceso E poi ci va a freddo Appena che sono andata da scuola Davanti alla scuola Stava il sole proprio vicino alla scuola Appena che c'è un solito dove sta proprio il sole E non c'era caldo E' già venuto a sbottare un'aria Perché no? Certo Quando esci da casa ti fa freddo Non c'è proprio il vestito Infatti ma qua sai quando il grado di crescente? C'è il sole Eh non si vede Infatti ma la trotta che sono solamente nuvole Nuvole Solamente per l'inverno Vedi però fa freddo Ma vedi ma mi piace Per la giornata E se non ti riesce E' poco bello E' pure bella la giornata Poi hai visto? Sembra che stiamo in montagna No? Proprio freddo si sembra Eh ma io c'è tipo una ventina E' venuto a San Mar che non è l'anis Ah vabbè adesso E' venuto proprio sulle acque Visto Perché noi siamo nella neve Quasi un prezzo No è del mio professore Hai lasciato Io la Mi sono Mi sono appena visto La cioccolata No E io sti vestiti proprio quella di lana Ah Ma qua non mi sono messo Se lo faceva freddo Però la è pure bello Si vabbè quello si Però è bello E' bello Cioè è brutto Che il vento quando ti rinvaccia Si Ti viene come un raffreddore Che non riesce a respirare Brutto Ah vabbè quella è proprio così Ieri Ah ieri che ha piovuto Ah ieri ha piovuto Eh Cioè è tutto E infatti ieri abbiamo fatto un bel vlog Praticamente Dobbiamo fare un altro Praticamente se me sa piovere L'abbiamo dovuto fare piovere E infatti io e Franiosco ci siamo pure Tutti bagnati Cioè Abbiamo fatto tante Le persone senza Senza L'ombrello Che camminavano Perché di bo Cioè di colpo Si è fatta tutta la nubile E quella che aveva le cuffie E senza niente si è messa a correre Eh lo so Eh lo so E la chiesa Ma come stai facciamo proprio la live Eh Mi sembra essere Come si fa Mi sembra Mi sembra proprio internet Si No possiamo fare solo Su Ah no sul partito No Ah Domevano un giorno Che Tra Pochi giorni Ci saranno Un video su Le leggi che abbiamo fatto Per tutti questi mesi Facciamo tipo Il titolo Il titolo Il titolo si chiamerà E vedi quattro minuti che